Kardom, Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong arat do-an aphan. Ilitum pini theklonglo Angtong Ingti aphan, APHLC alamjai sarpo aphan, police atum arrest detlo, lapen non abangke jail si kedolo. Lasi ilitum Karbi Anglong arat atum sitame, anuttin sitame aning arlo akarju abangke lalo, kopi apotsi Angtong Ingti Kathar aphan arrest detlo, laso question abang dolo. Lason thakthaksi nelitum an sitame manghu phronglo, kopi apotsi ka-arrest ma pu laso alam abangke non an sitame klardak athe abangke longledetlo. Ilitum mathadam sinang, komatne amonit jongsi jail jangchok, police nepchek pulo tangte ason kedo pensi jail kejang mate police kenep. Pangbardam alam, komatne murder det amatsi police atum nepchek, komatne chonghu det amatsi police atum nepchek, lapen komatne ke akeheno akam keklem, halason akam klemdet, illegal akam klemdet pu ajoinesi jail kedam. Sitame non APHLC alamjai sarpo Angtong Ingti Kathar abangke ason aveset, kopi akechokche pensi police atum keneplo. Ilitum an sitame ason abang chinidun thuthe, police atum atang than-ikthe. Neli methang amatsi ladak police atum aphan Manja athana along sitame neli arjulo, lapen Diphu Police Station along Sub Inspector atum an sitame arjulo, alanglitum an sitame nangthan thekthe. Hala a-section abangke, IPC a-section abangke pabon thap pabon phru, hala ke pabon mesen ke. Sitame hala a-section kapabon sitame amonit abang la akam abangke klem longle, a-section abangsi tokthap tokphru lapu jo. Lasi ilitum klardak alamlo, APHLC asong aphan, ilitum alamjai sarpo aphan, Karbi Anglong arat kedo-an arat sitame kesung pen voter list kangthanji aphan, lapen ilitum hala longri kep kangpudang, open for all community pu, halaso along akachesong kangtangkring aphrang karjapthip ilitum akehai Angtong Ingti Kathar kaike sitame aphrang kilitpon. Hala nangpangtheksi non la BJP sorkar atum abangke alangliphan target lo, je ajat pen sitame jail abangke benglongvek nangpo, arrest longvek nangpo pu akamatha kedo pensi alanglitum pini abangke police atum aphan use si papanep bor-idetlo. Athe police atum amatsi akechokche theklong pame pulo tangte, kopi apotsi ka-arrest ma, lapen kopi athesi alangphan jail kebeng nangji ma abangke police atum nangthak thekdetji apotlo. Sitame pini abangke police atum sitame nangthak thekthedet. Kopi apotsi ke-arrest ma pulo tangte lake BJP atum ketoi ajoine, Bongo Sena RSS atum ka-instigate pen, laso ajoinesi police atum ta saijokje pen klem nangkoklo. Lasi neli Karbi Anglong arat do-an aphan kachiningri kangtung abang lalo. Non apor mohet alom sitame ilitum theklonglo, je ahin ahin pen ning kipung abirta abangke anuttin sitame social media alongsi ning kipung chepaklanglo. Lasi ilitum ahoklo, ning pung nangpo, athe ilitum aphan nangkarjap pikluk asong jappo. Alangliphan thang adai avepin pen police pu nep bor-idet. Ruling government atum dictatorship angthek kachepaklang, mate democracy abangke pathilot. Lasi halaso apot abangke ilitum rat ke ning pung nangpo, laso ning kipung abangke ilitum ning arlo chibiver nangji. Lapen laso ning kipung pen ajok ilitum aphan ason kaprek akeheno nangpaklemthu longledet nangji. Athe ilitum laso ning kipung ajoine pen ason kaprek ilitum violence mate ilitum government property, public property ilitum kapaheno lason dokok pulo tangte ilitum methang amat sitame akechokche nasi dothukokpo. Lapen ilitum akachesong voter list kangthanji lapen clause 2.3 ilitum hala open for all community pu hala heihui abangke ilitum kachesong abang pabenghoipo, athe kachesong atum amatsi jail jangthai mate laso ilitum violence klemdet pulo tangte lake government atum mate district administration, police atum abangke lake jail nangkebengji aphan ke alanglitum ke ready lo. Lasi ilitum kaphere kali, sitame ilitum abangke bidi pen abangsi itum klem nangpo. Laso aning kipung, aning kekang abangke ilitum ning arlosi pedover nangpo. Lapen ilitum lahaihui akesung pen kejokji aphan abangke ilitum kevangjilang arni ilitum aphan nangkachenek, lapu-an thang adai avepin pen pini ke Angtong Ingti Kathar, ilitum APHLC alamjai sarpo po, penap nangli jongsi khei apharman ahokpet arjap pulo tangte ilitum kadokave sitame phorapetpo, jail si dam nangpo. Je BJP atum abangke lapulo, ilitum ahokpet kachesong lapen ilitum inglong aso Karbi pen chenglok kaprek kaprek inglong aso an atum amethang ajakong, amethang constitutional right kachehang abangke latum ke lang un-elo, alanglitum abangke ilitum kheiso atum aphan abangke kaike sitame nangkedongsit arum nangkebikokji aphansi alanglitum ke akemang. Athema RSS akemang ke lahenlo. BJP pen RSS ke thangnat kacheprek avelo. Lasi neli kadokave arat aphan neli kachiningri kangtung ke lalo. Ilitum kevangji arni kachesong lapen ilitum election heihui alongsi ilitum abangke laso aning kipung abangke ilitum chepaklang nangpo. Lapen alanglitum akechokche pu pachechini aphan abangke ilitum alangtum aphan kangsai apor ilitum long do. Kaike sitame ningkan pho pen ephong, asontin asitin a-election sitame ningkan pho pen ephong. Lasi lahaihui aning kipung abangke ilitum right time ahutsi ilitum use nangpo. Government a-property kapaheno lapen ilitum violence keklem labangke nahok ta lele daji. Ilitum kachesongsi tikuk thudetpo. Athe ilitum aphan police atum nang-arrestpo. Against the law si ilitum ta damlo pulo tangte. Lasi halaso aning kipung abangke ilitum la non kedo phrong a-BJP elected representative atum aphan kangsaiji apor do. Lasi halaso akangsai si ilitum aning kipung abangke chepaklang nangpo. Halalo pulo tangte don marli atum, ilitum aning kipung abangke, laso aning kipung ning pung nak nelo. Athe nanglitum aning kipung, ilitum an aning kipung abangke isi right time ahut use lo pulo tangte lake, ilitum aphan, ilitum akhei aphan akemesen nangtheksi klangpo. Lasi neli kadokave aphan chiningri abang lalo, non nangkeleji niphai phli arni abangke APHLC pen kachesong amo ilitum ladak Ru Semson Sing Ingti Amir Biri athengno along doji. Lasi halaso amei along abangke ilitum APHLC a-party lake nanglitum aphan kedam kevang abhara heihui sitame nangpidun un-edetji. Athe regional party nelitum thangnat ta tangka sitame ave. Lasi methang methang pen laso aning kipung mate ilitum aphan akhei atum aphan ajakong nangpachi parjak longledet, ilitum a-constitutional right ilitum aphan nangpachiharjak longledet a-government against itum kachesong along abangke ilitum methang methang le thurpruprep pulo tangte ilitum aphan nangkerapji abangke adet kaprek pen, a-country kaprek pen abangke kevangji abang avelo. Ilitum Karbi Anglong apharman, ilitum Karbi atum le, mate inglong aso atum le ilitum charjapjep pulo tangte anut kaprek ke nangkarjap piji abang avelo don marli atum. Lasi ilitum anuttin sitame laso alam aputhak abangke matha pame lonang, lapen kachesong along nanglitum an sitame non niphai phli arni abangke nangpaledun iknon, haladak le ilitum do-an ason sitame ilitum chesongpon lonang, lapen kevangji arni kopisi ilitum klemji ma, keklem kedamji ma, hala sitame ilitum halaso arni ilitum chethanpon lonang. Pini abangke neli lamthe lapu-ansi kangtonpon iklo, kardom.